John chapter 1 verse 16 to 17. Gapu tanabuslon ti parabor na, inawat tayo amin ti bendisyon na. When nawadwad a bendisyon ti impaay na kada tayo. Inted ti Diyos ti linteg babaen ken ni Moses. Ngam imay ti parabor ken kinapudno babaen ken Hesukristo. Romans chapter 5 verse 8 to 11. Ngem impakita ti Dios ti ayat na kada tayo. Idi man nagbasol tayo paylaeng natay ni Kristo gapu kada tayo. Babaen iti dara na napalinteg tayon iti sangwanan ti Diyos. Ad-adda pay nga rod, maisalakan tayto gapu ken kuana. Taidi kabusor na tayo ti Diyos, ngem ita, pinagbalin na tayo agagayem na, babaen iti ipapatay iti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Diyos, ad-adda pay, maisalakan tayo gapu iti biag ni Kristo. Ngem saan laaday ta, agrago tayo, pay gapu iti inaramid ti Diyos, babaen kini apo tayo a Hesukristo, ana magbalin kada tayo agagayam ti Diyos. Isaiah chapter 40 verse 31. Ngem dagiti agpanuray iti apo mapabarunto ti pigsada. Agtayab danto kasla iti agila. Saan danto amabannog no agtarayda. Saan danto ako mapsot no magnada. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Insalakan ken inayaban na tayong agbalin at tao na. Saan agapu iti naaramidan tayo? No diket gapu iti bukod na apanggep ken parabor. Inted na kada tayo, daytoy a parabor, babaen kini Kristo Jesus, sakbay iti panakaparuswa ti lubong. Second Corinthians chapter 9 verse 8 to 9. Kabaelan nga ited ti Dios ti adupay, ngam ti kasapulan yo. Ket aglaplapusanan kayto akanayon, tapno agsubsobraan kayto, maipaay iti panangaramid yu iti naimbag. Kaskuna tinasantuan as surat, si bubuslon amang ted kadagiti napanglaw, ket agnanayon ti kinamanag parabor na. Titus chapter 2 verse 11 to 14. Taimpakitan ti Dios ti parabor na nga agpaay iti panakaisalakan ti sangkatawan. Isuro na tayo, dayta a parabor amang iwaksi iti dakes a panagbiag ken kadagiti na ilubungan at arigagay. Iti kasta agbiag tayo anaparbeng, nalinteg ken na Diyosan iti agdama a tiyempo. Bayak ti panaguray tayo iti nagasat nga aldaw anamnamaan tayo. Inton agparang ti dayag ni Hesukristo, anaindaklan a Dios ken mangisalakan kada tayo. Iniyawat na ti biag na, gapo kada tayo, tapno isalakan na tay, iti amin a kinadakes,
ket pagbalinan na tayo anadalos at tao nga agpaay ken kuana, ken napasnek nga agaramid iti naimbag. Romans chapter 3 verse 22 to 27. Palintigen ti Dios dagiti tattao gapu tamamatida ken Hesukristo. Aramidan ti Dios daytoy kadagiti amin a mamati ken ni Kristo. Taawan a pulos ti pagdudumaan da. Nagbasol amin at tattao ket agkurang da iti kinadayag ti Dios. Ngem gapu iti parabor asi aayat nga inted ti Dios mapalinteg ti amin at tao iti sangwanan na. Babaen kini Kristo Jesus amang waya-waya kadakwada. Indaton ti Dios ni Kristo Jesus tapno babaen iti ipapatay na isu ti pakapakawanan dagiti basol dagiti tattao babaen iti pamatida ken kuana. Inaramid ti Dios daytoy tapno ipakita na ti kinalinteg na. Iti napalabas na anos ket pinalabas na dagiti basol ti tao. Ngem iti agdama a tiyempo di napalabasanen ti basol ti tao tapno ipakita na ti kinalinteg na. Kastoy ti panangipakita ti Dios analinteg ti aramid na ket palintegen na ti amin a mamati ken ni Jesus. Anya nga rod ti mabalintayo a pagpasindayag. Awan. Agpasindayag ti tao saan agapu ta agtulnog iti linteg no di ket gapu ta mamati. Ephesians chapter 4 verse 7. Naikan ti tunggal may sa kadatayo iti naisang sangayan asagot kas mayan nurot iti rukod nga inted ni Kristo. Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. Tagapu iti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapu iti inaramidyo? Insagot kada kayo ti Dios ti panakaisalakan nyo. Tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Datayo ti aramid ti Dios. Kat iti panakikaysa tayo kini Kristo Jesus, pinarswana tayo nga agaramid iti naimbag. Bayat ti panagbiag tayo nga intuding na idi. Hebrews chapter 4 verse 16. Di tayo kumangarod bumdeng nga umasideg iti trono ti Dios a pagtaudan iti parabor. Sadyay magunod tayto ti panangaasi ti Dios kat masarakan tayo ti parabor at tumulong to kada tayo iti tiyempo a kasapulan tayo. 1 Peter chapter 4 verse 10. Aramatan kuma ti tunggal maysa ti bukod na asagot nga inawat na iti Dios ay maipaay iti pagimbagan ti pada na a tao. Kas naimbag nga agaywan kadagiti na duma-duma a parabor nga inted ti Dios. James chapter 4 verse 6. Ngem nabilbilag pay ti parabor ti Dios. Kas nailanad iti nasantuan a surat, busuren ti Dios dagiti napasindayag. Ngam ited na ti ad-adu a parabor kadagiti napakumbaba. Romans chapter 6 verse 14. Saan arumbeng agturay ti basol kada kayo
Ta saan kayon agbibiyag iti sakop ti linteg, no diket iti sakop ti parabor ti Dios. Romans chapter 11 verse 6. Naibatay iti panagpili na iti parabor na, saan nga iti inaramid da. Tano na ibatay iti panagpili ti Dios iti inaramid dagiti tattao, saanen a maibilang apudno a parabor. Acts chapter 15 verse 11. Ngem mamati tayo, a maisalakan tayo, babaen iti parabor ni Apo Jesus, kat kastamat ti panangisalakan kadakwada ti Dios. Amen.